Neta Grotto, 5 horas e 35 minutos, às 5 horas da manhã. Bata Giro de Quari, 4 e 35, hein? 5 horas da manhã tem o Jato Ked, meu amigo aí de Quari. Til og med en dass, gitt. Nå skal jeg seile på Amazonaselva I 2 netter og ja, 2,5 dag. Har egen lugar og greier her sånn. Munnbind. Brukes hele tiden på båten. Forbanna irriterende, men greit nok så vi slipper å få denne her fordømmen av koronaen innabords. Nå vi I Manaus. Og jeg skal da gå av I Santarém, etter sted jeg skal av. Det en lille lugar da, inne på skipet. Den jo luksuriøs. Det jo mer enn jeg vant til. Det både aircondition og toalett der inne. Til skrivbord. Mixing. Perfekt. All right.
That's prednisone, and that's to help to anticoagulate your blood. Okay. Isso mesmo. E aqui nós temos o xarope também, que é para. Okay, that's syrup for coffee. So all this is to prevent corona. Yes. If you have any fever, you start the treatment. This is what. E esse aqui é a ivermectina. That's the ivermectin. Aí toma dois comprimidos. The ivermectin, because it's a protozoário, so it affects your stomach, starts in your stomach. Okay. Yeah. They take uma por semana ou duas vezes? Isso, duas uma vez. Okay. Aí é para você a dose para você e para ele, tá? That's a dose. This is can be for prophylaxis. Prophylaxis. Yeah. Okay. Certo? To prevent it. Deixa eu ver um negócio interno.